Pilipinas Presidential Action Center. Sundin lang ang mga sumusunod para makakuha ng appointment. Para sa wala pang eGov PH app account, panoorin ang video para malaman kung paano gumawa ng account. Kung meron ng account sa eGov PH app, mag-log in dito. Saka hanapin ang Online Registration tab para sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Pindutin ito para makita ang available na government services. Piliin ang serbisyo na iyong kailangan mula sa listahan. I-upload ang requirements ng serbisyong kailangan mo. Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiteng requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na. Maraming pamilyang Pilipino ang kapos. May mga magulang na hindi alam kung saan kukuha ng makakain. Sa ayuda naman, matagal silang naghihintay bago makakuha. Kapag may kalamidad, ang relief goods, mano-manong inihahanda, kaya matagal dumating. Ng ating Walang Gutom Program. Kaya malinaw ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ilapit ang tulong, pabilisin ang serbisyo, siguraduhing may nakakain ang bawat pamilyang Pilipino. Ang direktiba ng ating Pangulo, siguraduhin dapat una, wala nang pamilyang Pilipino na nagugutom para maging bahagi sila ng productive workforce. Regular, yeah. Nitong nakaraang linggo, personal na sinuri ng Pangulo ang pagpapatupad nito. Sa Walang Gutom Food Stamp Program, ang mga benepisyaryong tulad ni Lola Lumen ay tumatanggap ng 3,000 pisong food credits kada buwan sa electronic card, pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe, mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon, nasa cellphone na. Mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko. Lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon, sa loob na lang ng ilang oras, naipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis na serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Salamat, President. Okay, damo salamat. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. An iba pa, Info Sentrum. Info Sentrum. Ngatanan may kalabutan bahin han tama nga impormasyon. Info Sentrum. Penpen Bumina, the voice of information. Monday to Saturday, 2 to 3 p.m. At DYES Radyo Pilipinas. Info Sentrum. Info Sentrum. An aton oras sa kabarangay, may-ada na kita 16 minutos na, ano, nakalabay ha alas 2. Maupay nga halaag, welcome ha aton taramdan na Info Centrum. Apan Wednesday na. Pan Miyerkules. Hala daw, hala, aton i-send adi nga pagtaga heat index. Pero bisan kon madalumdum kita, no, yana, iton aton panahon. Pansin ba niyo, kabarangay, diri gud na-shine hi Mister Sun. Pero mapaso iton aton pag-abat, ano? Maaringuhot ba, ano, iton panit, madangga? Asya ini iton tinatawag, ano, nga madangga. Alright, so Ate Pen Pumida iton iyo kahampang para han pag-aabri la, ano, han radyo. First time ba nga namamati ha Radyo Pilipinas sa Borongan? Kaupod naton didi ha Master Control, hala, kalawan naton. Engineers, uy, an aton magkarit nga mga inhinyero, ngatanan man hira magkarit. Engineers Alquin ngan Mark, pinaagi hiton supervision ni Chief Tig Joey ngan Ate Ruth. In, as usual, ngada la gihap kita, no, hiton nagka-alas 3. Updi kami niyo samtang nakasiesta kamo. Ate Merns, ano, nakaturog ka na? Hala daw, hala daw. Himayon ta adi nga pagtaga, ano, heat index, ramon ta kan Kuya Will Amazona. Will Amazona, hiton RMN. Okay lang yan ma-mention, mga friendship ta ini. Kinahanglan magsarangkay la, ano, waray hiton sinisiring una-unahay, iya-iyahay. Kinahanglan ubos la kita hini friendship, no, iton media people. Ayan, pa-forecast as of May 6, 2026. Iton pinakamadangga yana, Ate Merns. Wow, kuno yada na, diri absent. Pinakamadangga yana nga mga oras sa kanina, no? Kakano ba in? Kasi iton heat index naman nag-iiba, siring ta pa, no, nga kun diin nga lugar. Tacloban City, 45 degrees Celsius ba? Maupay na la kay dinhi ha aton, ano, usahay gintatarihti kita, pareho kanina pag-uli ta, nanmiminlad hin humay. Baa, diretso panlikmo han ginbibinlad, ano, nga humay. Dara kay tigda man nga tinarihti. Pero bisan pa man, mapaso la gihap, amo nga waray na ak pagsul-ot, ano, hin long sleeve. Diri kaya, diri kaya ng powers kay sobra hin kapaso. Dinhi ha aton syudad han Borongan, iton pa-forecast as of May 6 in 39 degrees Celsius iton syudad, ano, hiton Borongan. Pareho ini didi ha Guiuan, dinhi liwat ha aton, ano, ha Eastern Samar, yadi man, Tacloban City iton pinakamapaso yana. Ha bug-os nga Sinirangan Visayas, nag-iikaduha iton Catbalogan. Ay, kaupay lugod, sana all. Maluoy, nasiring hi Ate Merns, didto daw ha ira, diri mapaso. Oh, mahangin. May-ada dida pagdungka pa la nim kanda Ate Merns, may-ada dako nga puno. San-o daw la nga haw ak makabibisita ngada ha Punta Maria. Catbalogan City, 41 degrees Celsius. Catarman, didto kanda Ma'am Eileen Diaz. Pareho kita, no? Catarman, Borongan, Guiuan, samtang Maasin, Southern Leyte, in 38 degrees Celsius. Ala, sige. Amo adto an pa-forecast, ano, maupay la iton nahibabaro kita. Kon ano iton kapaso, pananglitan tigawas ka pa la, ano, ha iyo balay. Thank you, thank you, Kuya Will Amazona, hadton iyo naman dida picture. Kabarangay, 20 minutos na an nakalabay ha alas 2. Unina, ipabati ko daw ha iyo, no, Ate Merns, adton giupay pagkukumpos yana hit kanta, mga kabarangay, kay bubuligan ka ni AI. Oo, no. Ugyupay, pero ikaw la gihap iton magta-type hiton lyrics. Diri pwede nga waray nim lyrics didto nga ibubutang. Giupay talaga yana, ano, ini nga pagtaga-technology. Kay, pero kinahanglan da man maaram ka magbutang hin lyrics, maghimo hiton imo igko-compose, ano, nga kanta, pero hira iton maglalapat hiton na musika. Unina na gud, Ate Merns, pababation ta ikaw, samtang nasakay kami han baluto. Alright, so kinahanglan, ano, magin mahibsog iton aton mga lawas, sala daw. Aada hin aton pahibaro, tikang nahikay naton, ano, ha Isamelco, dida hiton ira FB page, Engineers Kuya Alquin ngan Kuya Mark. Kay kanan yana ini nga adlaw, May 6, yana pa da man, magkakamay-ada hin brownout, haliputay gad la, ano, mga usa la ka oras. Alas 3 ngada alas 4 hiton kulop. Yana ini nga adlaw, May 6, sa Wednesday, kay mag-iinstular hin cutout ha Ucab, Campisao. Oo, dinhi ha aton syudad, ano, hiton Borongan. 3, kakano in? Kanina pa ini? Ay, kanina pa man tapos na. AM ba or 3 AM to 4 PM? Karuyag sidngon, bangin 3 PM to 4 PM. Oh, naman kamaiha naman, ano? Ano it nakabutang dida, Engineer Alquin? PM? PM. All right. So, yana nga kulop, nabuburong pa la. Pero it dida naman hiton ira iginsurat la, ano, ha FB, AM. Pero dida hiton nga paanunsyo, yada man, kulop, yana nga kulop. Oo. So, atensyon, ano, mga taga Ucab, dinhi ha amon ha syudad han Borongan, Campisao. Pwede daw gud ini matapos hin temprano, ano, ini naman nga urupayon, pwede maibalik iton kuryente antes pa man an naka-schedule nga oras. Salit para malikayan an disgrasya, itrato nga pirmi may-ada kuryente adton mga linya, sumala hini nga pasabot, ano, hiton Isamelco. Ala, sige, mga public service announcement la anay kita. Ngan ngadi kita hin good news naman. Oo. Bisitahon naton maupay nga kulop ngada naman ha Jipapad, Eastern Samar. O, hin-o na an nakakadto ha bungto hiton Jipapad? Giupay na ngadto iton kalsada, dara kay sementado na, ngan diretso talaga kamo idudungka ngadto hiton ira naman bungto. So, dire-diretso. Ganon ka maupay, no, iton may-ada interconnectivity ba hiton aton kakalsadahan. Kay kun han hadto, nasiring an aton mga kakilala nga tikadto ngani, ano, ha Jipapad, usa ka adlaw pa adton biyahe. Yana, pira na la ka oras. Tikang ha, umabot ngani kamo ha Arteche, ngadto ha Jipapad, mga minutes na la, ano, iton iyo naman magigin dalagan, ano, magigin biyahe. So, didto ha Barangay Magsaysay, maupay nga kulop ngadto hiton aton mga hagrayo, ano, nga mga lugar, nga yana in very accessible na, in iginlansad adton Purok Kalusugan Program hiton Department of Health. Pormal ini nga iginlunsad, may-ada kita dida mga pictures. Credit to RHU Jipapad Health Promotion Unit. So, maupay nga kulop ngada naman kan Mayor Ver, ano, hiton bungto hiton Jipapad. Nagkamay-ada hin launching hadton Purok Kalusugan. Wow. Pira na ini nga mga launching, ano, hiton Purok Kalusugan adton aton na-cover, nahingadto na kita ha Iraya hiton Maydolong, ngadto han mga panalugon nga barangay, may-ada liwat an dinhi ha aton, ano, syudad han Borongan. Yana naman ha Barangay Magsaysay, dida iton ha bungto hiton Jipapad. Kaupay hini, ano, kay iton katuyoanan talaga, no, hiton aton gobyerno, pinaagi hiton Department of Health, nga maihirani iton serbisyo panlawas ngada mismo hiton mga kabarangayan. Imagine ka naman la, ano, kon waray hiton, mapakadi pa hira ha bungto or di kaya mapakanhi pa hira, ano, ha siyudad hit Borongan, pananglitan ngani ha Eastern Samar Provincial Hospital. So, yana, gindadara na iton mga serbisyo panlawas, ano, para masiguro nga mahikakaplagan hiton kada Pilipino, bisan ngadto hiton mga tay-aw nga kabaranggayan, ano, an igo ngan maupay nga serbisyo medikal. Nakada hira Mayor Benjamin Ver han launching, kabakyang gihapon hi Vice Mayor Oscar Amigo, maupay nga kulop, ano, ngada hiton aton mga local leaders han bungto han Jipapad, adton SB Committee on Health, an chairperson, hi Hans Ludwig Picayo. Adton bug-os nga konseho, yada, nanmimirma pa hira adton ira pledge of commitment, ano, adton ira support hadton stakeholder, pati na adton mga lokal, ano, nga mga lideres hadton bungto. Pati adton barangay, oo. Maupay nga kulop ngada hiton punong barangay han Magsaysay, hi Kap Alfredo Pisinio. An bug-os nga barangay council, adton ira dida aktibo nga barangay health workers, kaupay, may-ada na nira mga card. Mga card, siguro pag kahuman ka matagan hin serbisyo, bubutangan dida, ano, kun ano adton iyo natagamtaman, ano, nga health services. Yada adton mga kabataan, bahida pa ata mga toothbrush. Nakada adton local registrar, nakada gihapon barangay health workers, kay hira man, ano, kabakyang hiton Department of Health. An municipal health officer iton ira MHO dida, hi Doctor Rona Iso Mariblanca. Imagine an check-up, may-ada pa libre, ano, nga mga medisina. Iton kaupayan kasi hiton Purok Kalusugan, magigin sustainable. Diri nga pareho la hiton medical mission, ano, nga one time, nga kakadaon kamo kun hin-o iton nagpapa-medical mission. Iton yada, haros every week. So, magkakamay-ada hin follow-up. Amo it an aton nahibaroan, ano, ha aton pagko-cover hin launching hiton Purok Kalusugan. Kumbaga, magpapadayon, continue ba, ano, sinimana, kakadaon kamo, che-check-upon, giimportantehi, no, para hiton magkamay-ada follow-up, ano, nga check-up ngada hiton mga residente, no, hiton komunidad. Congratulations, ha, ngada hadton malampuson nga launching han programa Purok Kalusugan. Ba, yadto pa hinaninimbang pa. Giimportante, di ba, adton malnutrisyon nga masurapo. Dinhi pa naman ha aton, hitaas adton stunting, ano, iton pagkabansot. So, may-ada hit pira nga mga bungto nga pinapatutukan hiton Nutrition Council dinhi ha aton, ano, ha Region 8. So, congrats ngan tuloy-tuloy na iton kay napili na hira hadton Department of Health. So, iton panuyoana, nasiring adto an mga bisita han launching dinhi ha siyudad han Borongan, dida ini ha San Saturnino, ano? Nakadto kita hat may-ada hadto mga bisita tikang naman ha DOH Regional Office 8 in tuyo talaga hini, ano, nga maubos iton mga barangay. Siyempre, inuuna la niya na iton mga higrayo nga makuri hira maabot, ano, hiton mga medical workers. So, inuuna hira, sugad hiton dida ha Barangay Magsaysay. Pero iton katuyoanan hini in the long run, nasiring adton mga taga Department of Health, nga ngatanan na nga mga barangay, pareho kita dinhi, no? Ha bug-os nga Sinirangan Samar, iton Borongan City, ngatanan actually nga mga local government unit in magkamay-ada, masakop, ano, hini naman nga Purok Kalusugan Program. Anay, adi aton anay Acknowledge iton aton usa nga ka-live stream didi. Uy, adi hi Riniel Bico Sinyase Vlog. Wow. Riniel Bico Sinyase Vlogs. Hi. Good afternoon po from Caloocan City. Alay, shout out naman kami, ha. I-shout out mo kami, mga taga Borongan, Riniel Bico Sinyase Vlogs. Good afternoon po. Sugad man ngadi kan Lian Kwai Kong, good afternoon, Ate Pen. Advance happy birthday kan Tatay Lesmi Avila ha Barangay Suhutan, nga namamati permi ha iyo station. Uy, kaupay. Thank you, thank you, no? Advance happy birthday ngada po kan Tatay Lesmi Avila dida ha Suhutan nga namamati permi ha stasyon DYES. Sumala hini nga pa-birthday greetings tikang hiton imo anak, hi Lian Kwai Kong. Speaking of Suhutan, nakakada na ba kamo, Lian, ha AJ Farm? Giupay dida iton pag-pick, ano, hin mulberry. Sige daw, hala, pasingada kamo, diri na kamo makadto pa ha Davao. As in, girarasahi, ha? Ngan kuan pa dama iton, healthy, no? Gidadama iton pag-search daw kamo hiton benefit hiton mulberry. Pagpahabubo hiton BP, tapos ano pa, an mga, kasi parang kuan hiya, antioxidant, ano, nga nahigagawas ba iton mga toxins, basta girarasahi dida. Affordable, no? Iton saka tab, iton saka tab, ano, nga iyo mapi-pick ka. Siyempre, may bayad, ha? 100 pesos iton, iti da nga regular nga tab, di ba? As in, super, no? Giupay. I-flex ta la hira, ano ini? Hira G. Giselle, iton taga-ada dida, ano, hiton EJ Farm. Sige, bisita kamo, ada la ha Barangay Suhutan. Kuan la, in nga, ano ini, uruunahan la, diri harayo, no, hiton, ano iton, seminaryo, didi kamo ha Campisao. Mga pira la iton ka minutes, mga 10 to 20 minutes, tikang hiton city proper, in maabot na kamo ngada hiton EJ Farm. Unina ipapakita naton in mga pictures dida. Hi Tatay Lesmi po it ira caretaker. Ngay-an, hiton ira mulberry. Ay, oo, kinadto kami one time nga naki-set kunta kami hat nga mabalik ngahaw kami han Saturday. Pero makadto ngahaw kami. Oo, magma-mulberry picking. Tatay Lesmi, ikaw ngay-an dida iton caretaker. Happy, happy birthday, advance happy birthday. Ngan sana igkahituman ka namon hit am pagkadto nga adto ka. Para magkanta kami hin happy birthday. Riniel Bico Sinyase Vlog, good afternoon sa iyo, ma'am. Yes, good afternoon. Taga diin adto hi iya Riniel, taga Caloocan City. Yes, good afternoon. Welcome ha aton taramdan, Info Centrum. Bueno, kabarangay, pagpahabubo daw it hit cholesterol, nasiring hi Ate Merns. Oy, nakatadi ka na, as in, Ate Merns talaga, gitatam-isi. While nagbuburo kamo didto hiton na, ano, nga mulberry, pwede ka daman didto magtimo-timo. As in, maupay pa daman yana, ano, kay diri it hiya ngay-an naarbol, siring ni Giselle. Hi Giselle, cousin ko hiya, no? Diri hiya naarbol hiton giurani, iton panahon. So, maupay yana, ano, swak na swak yana iton mulberry picking, ngan talagang nahurak yana, ano, didto iton ira naman na mga puno. Pagkahaluag hiton ira farm, ano, Lian? Tuyo gad la diri mananom. Haluag pa didto iton mga solar. Pwede pa didto pananman. So, diri man hiya kanan mataghom nga pareho hiton strawberry. Ini hiya, pwede hiya hiton mapaso ngan gituturuki pa daman iton mulberry. Pwede kamo didto pumalit, may-ada hiya didto na mga kuan na pa daman, nanunubo na, ano, pagtalsok na la niyo. Giupahi didto, ig-istorya ko la, ano, hala daw, i-send naton an aton na mga pictures para at least promotion gihapon ini, ano, hiton turismo, ngan sugad man agriculture, para hiton na farming, ano, hiton mulberry. Giupahi didto iton ira kay iton nga iniya nga mulberry in gindadaop it hiya hit mga katamsihan. Ngan may-ada na mahira didto usa nga pareho it hiya nagtutunog kon may-ada nadaop dida nga mga pareho hit tamsi nga manunuktok, ano, hiton prutas, yadi man hadto nagpipiking kita, ano, didto han mulberry, kauupay didto hiton nga farm. Giupay, no, ngan makikita niyo iton, ano in, iton farm na farm talaga. Ngan pasingadto kamo. Para naman ma-witness niyo iton fresh tikang talaga hiton farm. Da, igin-send naton, ano, Engineer Mark, adton panmuro naton han mulberry. Aya, yada man. Maaabot la talaga nim, ano, kagiupay. Gituturuki pa daman. Marasa pa. Yada man iton ira EJ Farm. Napa-cute la it yada. Yupay, no? Basta pasingadto kamo. Pwede didto it mga karaslon na Engineer Alquin. An prenup, pwede didto. Kamaupay. Para nature naman, ano? Pa-nature naman iton dating. Ayan, sige, tangkilikin natin, ano, kon ano iton may-ada naton dinhi, mga prutas, ngan pwede naman kamo didto pumalit hin mga taram-on. Oo. So, available man, ano, didto, mapapalit niyo. Ngan may-ada na hiya didto mga pinaturok pan pagtalsok na la niyo, ano. Alright, so amo adto, kabarangay, ha, an amo naman pagkadto panmuro hin mulberry nga iton tatay pa da mga ani Ate Lian, amo iton caretaker didto nira Giselle. Sayang, ano, wara namon ka-meet. Ngan pagkadto nam, iginkuha pa kami hin silot. Pamarasa liyan, ano. Alright, 38 minutos na, kabarangay, an nakalabay ha aton, kalabay ha alas 2. Dinhi la ha aton taramdan na Info Centrum. Ate Tere, thank you sa pa-heart. Kumusta na ha HK? Mataghom pa ba yana? Probinsya ni Eastern Samar, may nasakop 23 nga bungto, haluag nga mga karadtuan, May-ada na ba kamo national ID? Pero nasiring nga tag-iya man kuno, Ate Pen, nga mahi-deliver ha am iton nga national ID nga tikang hiton PSA. Pero sige la, ano, in maabot gad siguro iton. Ba man an amon pira da man ka anyos. Mga 2 years, ano, antes umabot. Pero at last, at long last, adi na amo na napalad, ano, adton amo national ID, adton madakmol talaga. So, speaking of national ID, yana nga adlaw, May 6, may-ada National ID Registration Mobile Team, padayon iton pag-deliver hin registration services. Diri na nga mapakanhi pa kamo, ano, ha syudad hiton Borongan, ngani ha ira naman provincial office, ano, hiton PSA. Padayon ini iton ira mobile registration, ngan yana nga adlaw, hahain iton mobile registration team. May-ada liwat kita dida igin-send, Engineer Mark, ano, nga paanunsyo from PSA. Ada hira yana ha Barangay 4, maupay nga kulop ha bungto hiton Can-avid. Hala, sige, para hiton mga taga Barangay 4 Can-avid, singabuta niyo kay hikamo na iton ginkakadto, no, hiton PSA para magparehistro kamo han iyo naman national ID. Hala, hahain pa yana nga adlaw ha Barangay Buena Vista, dida naman ha Quinapondan, maupay nga kulop. Poblasyon 11 han Llorente, ada gihapon adton mobile registration team. Pero dinhi naman ha Borongan, open na maiton hiya, ano, Monday to Friday, ha PSA Provincial Statistical Office. Amo iton hiya iton tinatawag fixed registration center. Abrido iton hiya Monday to Friday ha Barangay Balud, ano, Borongan City. Hello po, Ate Pen, maupay nga kulop, mapaso na didi. Ay, dida ngay-an ha HK, mapaso na. Alagad tikadto pa la akhat. Joke, joke. Bali la pareho, sinisiring la nga ngada ha Manila, ano. San-o pa daw la, ano, Ate Tere? Ate Tere Usita, maupay nga kulop. Kumusta dida ha HK? Nasiring hi Ate Teresa, mapaso na kuno dida ha ira. May-ada kamo mga igkasi mga overseas Filipino worker, no? Buwas ipapabati naton an aton balita. Hi hin-o adto an usa, hi Ma'am Fenesa. Taga dida it ha iyo, ano, Engineer Alquin, ha Mantang, nakilala ka? Rosario Fenesa. Ha? Bangin, oh, mamay ka. 38 years diya didto ha HK, tapos suol sa la Ate Tere adton iya nagin amo. Karuyag sidngon nga gibuotan ni adton iya amo. Pero an usa naman, waray pa la hara, no? Mga sobra la hiya 1 year. Taga dida gihapon ha, ano ini, ha San Julian. San Julian ba or ha Taft? Unina, kalawan naton an aton balita. Kay gindiri da man maupay, no, adton iya amo. Ginpipinatrabaho hiya didto han uma. Imbis nga dida la hiya han balay, Ate Tere. Pero asay ini, nalilipay ak hin, ano, kay an aton mga iginkahibalag, maupay adton ira mga kamutang, ano, didto ha HK. Pareho kan Ate Teresa Usita. Probinsya han Eastern Samar, may nasakop 23 nga bungto, ha luag nga 42 minutos na nakalabay ha alas 2. Aawilan. Padayon na natatagangtang an kinahanglan han katawhan, probinsya may kamurayawan nga nagbuburublig an Adi naman, adi, pataghom anay kita, Engineer Alquin ngan Engineer Mark. Ako Estehanon. Adi, pabati naton adton, ipakita ta, no? Waray pa kamo pakakadto ha Divinobo Island. Halitaw didi la han kadagatan. Ayan, i-entertain anay kita, no? Pamati anay kita hin sonata. Diri ini kuan, diri ini maka-copyright, ano, kay original composition ini. Original composition. Bawo aton la iton an lyrics. Anay, sending pa, ha. Antes naton ipabati an DSWD Field Office 8, adi na, no, may pagisumpay ini han intawon nasaamad, ano, nasamaran, nagkamay-ada hin kahabulan, katapos ini hadton linog nga nakabay-og ha aton, ano, ha nakalabay nga adlaw, an Department of Social Welfare and DSWD 8 hinatag hin 10,000 pesos, ano, nga cash relief assistance ha pamilya ini han usa nga nasamaran nga individual, dida ini ha bungto han Dolores, kataliwan la hadton linog. Responde diretso, no, iton aton gobyerno, pinaagi hiton DSWD, para masuportahan, siyempre, adton panginahanglan han mga apektado nga pamilya, labi na adton may mga miyembro nga nasamaran tungod han insidente. So, pauna pa la in kay subay hadton paanunsyo, ano, han adton report hadton PDRRMO, tulo man adton nagkahahabulan, ano, dara han linog, syahan pa la adto natagan an usa ini nga bata, ano, dida naman ha bungto han Dolores. Bueno, kabarangay, adi daw, pamatian ta, bisan la haliputay la, ano, adton pamasyada nira Ate Pen han nakalabay nga weekend, ngadto naman ha Divinobo Island. Hala daw, Engineer Mark, aton ipabati kon mapupwede ba? No copyright issue yan, ano, kay original composition. Ayan. O, pwede ngay-an. Char lang yan, ha? Puso'y sabay-sabay. Si Madi Ami, tawanan ang An mga kabarkada ni Ate Pen. Madi Nelly, kwento'y kay saya. Ibubutang la nim it lyrics. Hira na iton maglalapat ano hin musika. Sa bawat trip, walang kupas ang saya. Humahampas ang alon, pero kapit lang. Tiwala sa biyahe, sama-sama tayong lalaban. Sa DV Nubo Island, saya'y umaapaw. Kahit maalon, puso'y di natitinas. Sa speedboat na 'to, hawak ang direksyon. Ni Arnaldo Pumita, May pangaran, ha? Siguradong ligtas ang bawat alon. Kasama ang pamilya, barkada't mahal. Kainan walang tigil, busog sa pagmamahal. Sa bawat tawa, ala-ala'y kay tamis. Outing na 'to, hinding-hindi malilimot. Cousins Ernesto at Cora, todo kwela. Mga bata, saya'y walang kapantay na saya. Si Junior at Cristay, kasama ang anak. Bawat sandali, punong-puno ng galak. Pagdating sa isla, paraiso ang dating. Hangin at dagat, kay sarap na mamin. Kainan dito, kainan doon. Busog sa saya mula umaga hanggang hapon. Larawan Wow, ngani Ate Merns, kaupay nga kanta. Sa bawat kuha, memories na baon. Gihimo ta ka hin kanta, Ate Merns. Walang kapalit ang simpleng ligaya, basta't kasama ang pamilya't barkada. Sa DV Nubo Island, saya'y umaapaw. Kahit maalon, puso'y di natitinag. Sa speedboat na 'to, hawak ang direksyon. Ni Arnaldo Pumita, siguradong ligtas ang bawat alon. Kasama ang pamilya, barkada't mahal. Kainan walang tigil, busog sa pagmamahal. Sa bawat tawa, ala-ala'y kay tamis. Outing na 'to, hinding-hindi malilimot. Pagbalik man dala'y ala-ala ng saya, ng tawa, ng samahang totoo. Sa DV Nubo, puso'y naiwan hanggang sa muli. Tayo'y babalik doon. Spree, spree. Yes. Patikim pa la at. Nasiring naman hi Ate Merns. Okay, sige, Engineer Mark ngan Alquin. Nasiring hi Ate Merns, ighimo gad ama kuno ak hiton mga fans. Mga listeners kuno hiton Infocentrum, yes. Special mention, Ate Merns. Alright, so patikim. May-ada ta pa ginhimo nga kanan hibakong. O, ipapabati ta liwat buwas, ano? Kaupay, no? Hini talaga iton technology. Pero importante, hikaw iton magbubutang hin lyrics. Kasi diri man niya malalapatan hin musika, no? Kon wara nim dida igbutang nga lyrics. Alright, may-ada pa kita 11 minutos pa, kabarangay, ugsa mag-alas 3. Kadi pagsudoy han Eastern Samar. Padayon la natatagamtam, mga lab-as sa kadagatan, mga lubi ha mga kaumhan, utanon duman ngan kahumayan. Ikaw, ako, Estehanon, probinsya. Uy, maupay nga kulop, Kuya Pabs Capacete Junior. Usa naman ini nga content creator. Maupay nga kulop. Sige, hala. Alright, so naghihinangpos na la kita, ano, ha aton pagharampang ha Taramdana Info Centrum para yana nga adlaw han Wednesday, Mayo 6. Diri na la talaga sinasabot, ano, kon very busy kita, adi mahuhuman na daman iton semana. Antes kita magtapos, aton anay ipahat adi nga info balita, Engineer Alquin, adton libre nga 2-day theoretical driving course nga gindumara ini ha bungto han Dolores. Siyempre, adton nanguna hini an aton friendship, an aton classmate nga hi Sir Gavino Anasio. Ya, iton LTO Dolores District Head, malampuson ini nga gindumara, libre pa gud. Imagine kon nabayad kamo hini, in dako ini iton bayad, ano? Duha ka adlaw nga theoretical driving course, pinaagi ini hadton provincial government nga han Eastern Samar ngan hadton Provincial Public Employment Service Office kon PESO. Nakigsumpayan ngada naman ha Land Transportation Office, LTO, partikular dida ha LTO Dolores District Office sa pangunguna ni Sir Gavino Anasio. Siyempre, may-ada hiton mga LTO instructors, ano, nga hira adto na nagtututdo, nagtututdo da main hi Sir Gabs. Ngan ira dida iginpahamtang adton importansya han responsable nga driver. Maupay in ano, para magkamay-ada mga lisensya, kadadamo na hiton may-ada mga motorsiklo, bisan nga mahit mga kairayahan. Tihalin la hin karabaw, ano, nakamotorsiklo na. Kay maupay na man iton kalsada, tikang ha Dolores, tikang ha Can-avid, ano, Carolina, ngadto na hiton Hinulaso. Salit gidadamo na didto iton may-ada mga motorsiklo, waray naman nira mga lisensya. Giimportantihi ini, ano, an pagigin responsable nga driver, ngan kinahanglan may-ada talaga kamo driver's license. Pasalamat in hira kay diri na hira napakanhi pa ha Borongan para naman kumuha, ano, hin driver's license. Hibaro hira hiton mga balaod trapiko, kagiupay hini, no? Safety driving, iton basic maintenance hiton sarakyan, salit gidadakui nga pakabulig, ano, ngada hiton aton mga motorista didto dapit, ano, ha norte, pati labi na, ano, dida ha Dolores, paghigra nino nga mga kabarangayan. So, salamat hira, pasalamat ngada han provincial government nga naghimo hini, libre pa, ano, nga makakakuha na hira hin lisensya, no, nga nahibabaro na hira hiton mga balaod pagtaga motor. Oo. So, damo ini, ano, diri la mga taga Dolores, pati Taft, Can-avid, pati Maslog, may-ada na hingada. Oras ngan San Policarpo. Alright, kabarangay, dinhi la anay naton temporaryo, no, nga tapuson an aton pagharampang ha Taramdan Info Centrum para yana nga kulop han Miyerkules, Mayo 6. Ha ngaran ni Ate Ruth Rivera Abunda, Chief Tech Joey, didi naman ha transmitter. Sugad man an aton mga kabarangay, mga kaupod didi ha Master Control, Engineers Mark ngan Alquin. Uy, anay, adi hi Ate Tere, hi Nanay Sayong taga Mantang, Rose Fenisa. Oo, kaupod ngay-an didto ni Ate Tere, ano, ha HK. Ate Pen Pumida ini, no, nangingimbitar para buwas nga adlaw, dinhi la aton Taramdan Info Centro. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop para han aton news update. May-ada pa kita 6 minutos pa ugsa mag-alas 3. Magnitude 6.1 nga linog ha Eastern Samar nagresulta hin minor nga danyos sa mga imprastruktura, tulo an samaran, 13 nga balay adton apektado. Adi, kabarangay, an aton report. Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Magkaiba-iba nga minor nga danyos ha mga building ngan imprastruktura ha pipira nga bungto han Eastern Samar an magnitude 6.1 nga linog nga nahinabo han Mayo 4, sumala han SITREP number 2 han Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, PDRRMO, nga ginpagawas Mayo 5. Sumala kan PDRRMO Chief Engineer Thomas Campomanes, naapektuhan an Dolores, kun diin may mga butak ha duha nga building han gobyerno. Ha Hernani, may mga butak ha Municipal Administration Building, Panapuan Tourism Complex, ngan Pedro E. Candido Memorial National High School, upod an iba pa nga pasilidad. Ha Maslog, nakitaan hin minor cracks an Municipal Building, Rural Health Unit, ngan Multipurpose Training Center. Ha San Julian, may mga butak ha Municipal Building, Our Lady of Sorrows Parish, East Visayan Institute, PNP Station, covered courts, evacuation centers, ngan pipira nga kabablayan ha iba-iba nga barangay. Ha Borongan City, nahipatik an minor cracks sa Barangay Alang-alang Multipurpose Hall, DPWH Eastern Samar District Engineering Office, Barangay Hall, Daycare Center, mga eskwelahan, Health Center, City Hall, CDRRMO Command Center, evacuation centers, ngan pati ha airport ha Punta Maria. Ha Sulat, may mga butak ha Del Remigio Bridge ngan gym, Santo Niño Bridge ngan seawall, municipal building, ngan mga covered court. Samtang ha Llorente, nahibang an parte han perimeter fence ha municipal hospital. May mga butak liwat ha municipal building han Salcedo, ngan ha DRRM building ngan annex building ha Oras. May tulo nga nasamaran tungod han insidente, usa ha Dolores nga may samad ha ulo, usa ha Llorente nga may samad ha tudlo, ngan usa ha Borongan City nga may samad ha bitiis. Ha Taft, 11 nga balay an partially damaged, samtang duha an totally damaged, nga nagresulta hin kabug-osan nga 13 nga kabablayan nga naapektuhan. Padayon pa an assessment ha sektor han agrikultura ha Borongan City, samtang waray pa report han danyos ha livestock ngan poultry. Kasumpay hini, ginpailarom ha rapid visual assessment an Eastern Samar Provincial Hospital, ESPH, han Mayo 5, usa ka adlaw katapos han linog. An assessment ginbuhat han Provincial Engineering Office ha mando ni Governor Ralph Vincent Evardone, base masiguro an seguridad ngan kaandaman han ospital. Pinanguna ni Engineer Raymond Bajado an nasabi nga assessment, kun diin nadiskubrihan an pipira nga hairline cracks sa mga pader, alkoba, ngan iba pa nga parte han estruktura nga posible magpakita hin structural concern. Padayon nga ginmomonitor an kahimtangan han ospital, lakip na an epekto han mga aftershock, ngan magbubuhat hin angay nga aksyon kun kinahanglanon, base masiguro an padayon ngan talwas nga operasyon han pasilidad. Sumala ha pamunuan han probinsya, nasabi nga mga pitad amo in bahin han padayon nga paningkamot ha pag-andam ngan pagpanalipod han publiko kontra kalamidad, base magpabilin nga talwas ngan tuhay an mga importante nga imprastruktura ha Eastern Samar. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Samtang naghatag naman ha regional naman nga balita, naghatag hin bulig an Department of Social Welfare and Development Regional Field Office 8 ha tulo nga pamilya nga naapektuhan han sunog ha Barangay Tigib, Basey, Samar. Nakakarawat an kada pamilya hin duha nga family food packs nga may sulod nga 6 ka kilo nga bugas, 10 nga delata, lima nga powdered cereal drink, ngan lima nga sachet hin kape. Gintagan liwat hira hin non-food items sugad han kitchen kit, sleeping kit, ngan family kit. Kabasi makabulig ha ira pagbangon tikang ha kahibang dara hadton insidente, naghatag an DSWD hin pinansyal nga ayuda pinaagi han Assistance to Individuals in Crisis Situation. Nakakarawat hin tag 20 mil an duha nga pamilya nga grabe adton kahibangan hadton ira panimalay, samtang 5 mil naman an iginhatag ha pamilya nga talala adton kahibang. Padayon nga nakaandam an standby funds ngan stockpile han DSWD 8 para ha posible nga dugang nga bulig kon pagkikinahanglanon. Samtang ha nasyonal nga balita, danyos sa agrikultura ha Albay tungod han pag-alboroto han Bulkan Mayon umabot na ha 6.6 milyon pesos. Sumala han report han Albay Provincial Agricultural Office, dida ini han Mayo 5 o kakilip nga adlaw, ginbabana-bana nga umabot na ha 6.6 million pesos an kabug-osan nga kantidad han danyo sa agrikultura tungod ini han pag-aalburuto han Bulkan Mayon. Grabe nga naapektuhan an mga pananom nga humay ngan high value commercial development program crops sa mga bungto han Camalig, Guinobatan ngan Daraga. May-ada 87 nga mga parag-uman humay an direkta nga naapektuhan. Ha Camalig, umabot ha 24.26 hectares han kahumayan an kabug-osan nga nadistroso. Nabalor ini hin sobra 2.3 million pesos. Ha Guinobatan naman, may-ada 17 hectares adton tala nga nahibang nga nadaot nga may-ada por lo menos haros 295,000 pesos adton nadistroso. May-ada gihapon nahi-report nga mga livestock, nga mga ginaataman nga mga kahayupan nga nagkamamatay. Amo ini, kabarangay, an aton news update. Ate Pen Pumida ini, an aton oras, in punto alas 3. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service.